Okay ថ្ងៃទី17 Mister, you know lay followers, right? You understand? Lay is normal people like you, not the recluse or an ascetic. Yeah, yeah, lay. Yeah, priest or what you use? Another one? Cleric. What? Cleric is a member of the clergy. Clergy, cleric. Not cleric, yes, a member of the clergy. I used to see often they use the clergy and yeah, clergy in maybe in Christianity and in Buddhism we sometimes use recluse or an ascetic. A recluse. Yeah. Recluse, right? Yeah. Recluse we refer to the word samana in Pali. Yeah, those who gone forth and find a place of what we call a place of serenity, so we call them as a recluse. So in the ancient time of the Buddha in India, those who feel agitated over the worldly life, worldly possession, they always set forth, become homeless life like this. Homeless life, they refer to the samana. Yeah, in Pali term, refer to the samana. This is Pali. You can search on Google. Yeah, samana mean like sometimes we mostly they use the word recluse. Recluse. And samana ណាគឺអ្នកដែលស្វែងរកភាពស្ងប់រងាប់អញ្ចឹងទៅនឿយណាយកើតសេចក្តីនឿយណាយនៅក្នុងទ្រព្យសម្បត្តិក្នុងការគ្រប់គ្រងផ្ទះអញ្ចឹងក៏ចាប់ផ្ដើមតាំងចិត្តនឹងចេញសាងភ្នោះឬក៏ចេញចាកផ្ទះអញ្ចឹងហើយបានភាសាអង់គ្លេសគេសរសេរតាមនឹង homeless life ហ្នឹងក៏សំដៅលើបព្វជិតដែរណាខ្មែរយើងអានតាមតង់ខ្មែរទៅបុព្វជិតដល់តែខ្លះសរសេរទៅថែមសអុបបណ្ដោយបុព្វជិតបព្វជិតណា homeless life បព្វជិតដល់ពេលក្រហោះមានន័យថាម៉េចទៀតពាក្យសំស្ក្រឹតណាគឺផ្ទះមែនទេគ្រឹះហៈណាដូចការានេះពាក្យបាលីណាការៈណាការាវាសវាសៈនៅស្នាក់នៅណាវាសៈហ្នឹងហើយការៈអ្នកនៅគ្រប់គ្រងផ្ទះអញ្ចឹងទៅ whole ហ្នឹងគឺគ្រប់គ្រងហើយ household ហ្នឹងក្រហោះhouseholder ចា householder ឬក៏ household life ទៅជីវិតជាការាវាស householder or household life ណាអ្នកនៅគ្រប់គ្រងផ្ទះដល់ប្រសង់អត់មានផ្ទះមានសម្បែងទេ The monk has no home. They are homeless. It doesn't refer to the homeless people like those who have no refuge, but here mean those who have set forth to set out or live from home because after having become a monk, we don't have our own property, no belongings. We renounce all those worldly possessions, so we come to live in the ancient time. They live separately, sometimes in the forest, sometimes in the jungle, sometimes under the tree, in order to search for the truth or find a secluded place to meditate, just because they feel agitation from worldly possession. But nowadays, because of modernity, our monks now have proper monastery to dwell, to stay. That's why we live as a group or community members. And then we still call homeless life because we don't have any home which can be said belong to us. As long as we become a monk, we stay in the community of the monks. We live in the temple, no own belongings. Even our family members, we just call like they become our lay devotees or our lay followers. Even your own parents, they also have to respect you after you become a monk, having observed the principle and moral precepts in Buddhism. Ang một cắt sẵn cắt chọc sẵn nên đang dừng cho right action nè. Yeah, number 4 on page 19 នឹងទៅចូលទំព័រទី19
ណា right action សម្មាកម្មន្តៈលើបងមិនកត់ទៅហើយ lay followers នេះ lay ពាក្យ lay នេះយើងសំដៅលើក្រហមណាមានពាក្យមួយទៀតណាមានការគេប្រើពាក្យតទេគេប្រើពាក្យ laity laity ហ្នឹងក៏សំដៅលើក្រហមដែរណាពាក្យ laity ហ្នឹងបងកត់មួយទៀតដែរហ្នឹងការគេបូកគ្នាទៅ lay followers lay devotee lay buddhist តែបងដាក់នៅកន្លែងនេះណា follower ក៏ដោយតែ buddhist ចេះក៏បានអាហ្នឹងគឺពុទ្ធសាសនិកដែរប៉ុន្តែសំដៅលើក្រហមលេបូឌីសចឹងណាព្រះអង្គសំដៅលើប្រសង់យើងដាក់ប្រសង់ពីមុខមក monk ណាពីមុខមកឬក៏យើងថែមចេះវិញ Buddhist monks ព្រះអង្គកំប្រើ monk ទៅទេណាព្រះអង្គចង់ប្រើសំដៅលើប្រសង់ក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងថែម Buddhist ពីមុខមកពីព្រោះពាក្យ monk ហ្នឹងក៏មានប្រើនៅក្នុងសាសនាគេដែរណា monk in Christianity they use the word priest right is it right Yeah, two different types, right? Priest, for example, the one at the church, the church on the Sunday to do the ceremony is a priest. There are also people who live in refugium in monasteries. Yeah. And those people are called monks also, but you do not see a lot of them. What do you call them? It's priest for most. Priest. For which one is the most accurate to you? Refer to the monk. No, the monks are, they will be, you can refer to, it's a bit complicated because you can refer to a monk as a priest, but someone who is only a priest, you cannot refer to him as a monk. Am I clear? Yeah. So what about the clergy? Is it the same word? Clergy, all of them are clergy. What? Monks and priests are part of the clergy. Oh, monk and priest are part of the clergy. Yes, they both belong to the church. Okay. So the priest, he will be, for example, just in the parish, so just a church, and Okay. around he will be the guy with the people around, and the monks will be living in reclusion, and they will not be talking to anyone else. Okay. អញ្ចឹងព្រះអង្គយកពាក្យហ្នឹងទៅសិក្សាបន្ថែមណានេះដោយសារតែតាក់ទងនឹងបព្វជិតក្នុងសាសនាគេណាពុទ្ធសាសនាយ៉ាងណាព្រះអង្គឆែកពាក្យ priest ហើយ clergy ហ្នឹងទៅហើយយើងប្រើពាក្យសំដៅលើព្រះសង្ឃយើងហ្នឹងចាំតែប្រើពាក្យ monk គឺយើងថែម Buddhist monk ទៅដើម្បីកុំឲ្យច្រឡំជាមួយនឹងសាសនាគេណា and ដូចពាក្យយើងហៅជាសព្វនាមយើង address យើងហៅទៅព្រះសង្ឃវា address to the monks like មុនគេណាស្លាប់ប្រកេណាពាក្យ Phante yeah Phante Mister you can learn this word yeah Phante this word in Buddhism they use all over the world when they see the Buddhist monk you just call Phante you don't need to call anything else just call Phante if you don't want to address in English you call Phante they know this word this is a Pali word yeah Phante yeah Phante ចឹងព្រះអង្គរៀនពាក្យនេះចេះប្រយ័ត្នជនជាតិហៅអត់ដឹងទេណាពាក្យខ្លួនយើងណាពាក្យ Phante ហ្នឹងគឺគេសំដៅលើព្រះសង្ឃណាឲ្យតែគេឃើញព្រះសង្ឃគេហៅពាក្យហ្នឹងហើយជាពិសេសពុទ្ធសាសនិកយើងនៅសិង្ហបុរីនៅម៉ាឡេស៊ីនៅតៃវ៉ាន់នៅស្រីលង្កានៅភូមាអីហ្នឹងគឺថាយើងហៅ Phante គេស្គាល់ហើយគេដឹងថាហៅលើព្រះសង្ឃហើយគេហៅព្រះសង្ឃទូទៅប៉ុណ្ណាក៏ហៅ Phante ដែរដល់ភាសាអង់គ្លេសយើងហៅច្រើនណាភាសាខ្មែរយើងមានដេចគុណមានលោកម្ចាស់បើនិយាយតាមមើលកណាចង់កាត់ពាក្យហ្នឹងឲ្យច្បាស់ដែរ
để chăm chôl mê riêng vì pro nhiệt nhôm máy dưỡng có mình sơ pra bịa xong này ban trầm trừ đây cho nên liệt phần time cho này đăng hàng cái này nè chắc cái tháp bịa ná đây trầm trừ trên kì nước nông để dương pra tam bật trai bệt đọ dương vô bật trai bệt đọ chia sầm an tới vì dương sắc xa bật ná cứ lâm xa đây là trong dùm đông bật trai bệt đọ lục bộ prai bị bịa phần tê nó lục pra bịa kì nè lục mà chả phần tê bò bật lục mà chả đo chùm ra là hay như bịa về á dương mình đại phần tê bò bật và đây chỉ con rồi có lục bong đo chùm ra này anh nó bịa krem phía xa trắng trong chạy đùm lên đó bột bò để sạch dịch nhôm mai với ngày riêng prao bịa và sáng á dương hào và sáng nó mình đăng tại hào dần mạch dịch nhôm class cha cha ấy mình đăng hào được côn mình đăng hào được côn mình đăng hào lục bon lục ôn lục ta là ông ở trên từ chẳng làm như nó sắc xa máu có khơi bịa từ bốn cư dân mình cua bậc lấy tế bị bà lầy đó phần tề và dịch nhôm ai này dây chia bà lấy cho hai từ là phần tề đó và xong vẫn có hai nè phần tề đó nó sầm rạp và xong đây và xa chạy chiến hai và xong đây miền và xa chả chiến hai phần tề đó là cha hai từ chạy chiến hai mấy chỉnh vụ sao cái nào phần tay chỉ tu tứ cái này dân phải bị phần tê nó cái đang là hai mà lời bật sáng này chỉ sẽ cứ cờ hoa hai mà bật sáng hai tập phần tê nó còn nên bên ná của trời từng ở này chân biết này thì dân cua chơi mình kê dịch nhôm cua chơi mình cái cứ bị phần tê đái cái pra tu tiền bị phục lỗ bên tay cái sẽ chỉ sầm niên và lấy là tắng chân sầm niên án ai khóc nên tí chứ dân án chăm và lấy mà dân phần tê cái advantage chẳng này pronunciation cái advantage maybe they may pronounce a little bit different according to the tone or pronunciation of the country. So maybe Bande or something. If you go to Sri Lanka or Malaysia, Singapore, they use this word to address to the monks. Bante. Okay. Yeah, Bante. Đó là bây là xa mai dớn, những dòng cua hơi lâu lại anh ấy chỉ ca vô khơi bọc nhông người nào đấy nè là sinh chỉ cái nào dậy từ khâu hỏi mình mà vô xây nhịp nhau rồi để chỉ con này lâu bên trong này bạn sắc xa tam la ấy chui bạc bằng thèm nhưng nó trong chai riêng đang du hay trong chai trong lê ở nhịp nhau chai hai nữa lâu mà chặt nó để nó tam bịa thì xa dương sắc xa trong bật bị đó cả ra dương sầm đại lơ và sáng nhịp nhau cua hai lâu mà chặt ấy đó là hốt đo nhiệt nhôm class có hai đó mà chặt cừu ở trên đó nè tại sao lục mà chặt nó cứ chỉ cừu cứ chỉ ấy bằng riêng đây chân tứ còn có hai lục mà chặt cừu ở trên tứ và đấy hoàn biên không bật chạy biệt đó đây còn thời gian bật thèm á là bịa xin đấyนี่คือปลายมาปิดทับพันเตดังไงนะลงมาจ้าไอ้ดอลลาร์มาเยอะเมียนไทยที่ติดแปลได้จะกุนหรือก็ได้จะกุนลงมาจ้านะแปลได้จะกุนไอ้ปันตามปัตเตอร์ยังปลาเปียนั่งก็เวียนใหญ่เอาใส่ดัดติดได้ซาเปียนั่งก็เกยปลาสำได้เลยกระเพาะไหนสะไหนนะโดยเด็กน้องเรื่องสุภาพเรื่องไอ้ติดนะเนี่ยบ่มราหายจะวายนี้มันสัตว์ประดับกุนเรามาจ้าหายจะวายนี้ยะจังให้เวียนใหญ่อัดดัดเป็นตานี้ยังดอกสรังมาบิดตรายบิดดอกได้กรมจุ่มนุ่มแต่งสมดัติจุนนาทีเนี่ยใบดาสอสารนั่งโลกปลาเปียนังจังหยุดโยมถึงอ๋อในจังหายประสังในตรมตรตามกระบวนนั่นนะนั่นยังหายโลกมาจ้าเห็นตื้อหรือก็เปียได้ยังนิยมนั่นคือประดับกุนกับบานดัดกุนกับบานmình bị tiết tiếtประองนะเห็นยมแล้วประองนะมีนเปียประองnày vàประองดังประองấy nữa vàประองประปุตนั่นก็ยังให้ประองนะนะปัญญานิการในยมมาปุตบอสัตยังประองนะcái ai xuaยังได้ประองมุนตัวนะถ้าจุดตามหลังประองมุนตัวนะได้จะกลได้กลนะก็bánปัญญาเปียลงมาจักนี่คือยังเติมตามกระบวนไตรไปดอกนะนะhay đợt ông lê vinh ông khle là phần tê này bàn hỏi lông mà chặt này lông mà chặt này dừng rồi để chỉ còn được này miền cái phở chả nằm by address to the monk they also use the word this reverence especially in Sri Lanka use the word reverence
If you don't use this pante, you just say reverence when you call the monk or address to the monk. Hello, reverence. Yeah, like that. Reverence. Reverence sir, or you can add sir. Reverence sir. នៅក្នុងបៃដកអង់គ្លេសមានបងណានៅពេលដែលគេនិយាយទៅកាន់ព្រះសង្ឃគេប្រើពាក្យ reverence sir ហ្នឹងក៏មានដែរ reverend ទៅទេក៏បាន or you can add sir ណា sir តែយើងអាហ្នឹងពាក្យបន្ថែមលើទៅ reverend ទៅទេបានណា yes oh yeah was colonized by the British yes. And another word is venerable ពាក្យនេះខ្មែរយើងចេះទូទៅណាប្រសងខ្មែរយើងចេះច្រើនហើយ venerable this is commonly used in our country Cambodia venerable ព្រះដេចគុណព្រះដេចគុណ yeah ដេចគុណព្រះដេចគុណ yeah ដេចគុណព្រះដេចគុណ or you can say shortly ដេចគុណដេចគុណដេចគុណ yeah you call to the monk ដេចគុណព្រះអង្គ this one is ព្រះអង្គ ហើយបើសិនជាយើងចង់ពោលសម្ដៅថាព្រះសង្ឃអង្គហ្នឹងគឺជាមហាថេរដែលមានវសាមានគុណធម៌ខ្ពស់មានចំណេះជាបញ្ញវន្តអីចឹងយើងថែម most ពីមុខមកទៀតទីហោថាដូចយើងឡើងទៅ conference សន្និសីទអន្តរជាតិអីគេច្រើនតែណែនាំខ្លួនអំពីវាគ្មិនល្បីទីហោថា please welcome to most venerable doctor អញ្ចឹងណាចឹងគេថែម most ពីមុខមកគឺអ្នកដែលថាពងខ្ពស់ដោយគុណធម៌ឬក៏ចំណេះដឹងអីទៀតណាយើងអាចថែម we can add most venerable or most reverend or most venerable អញ្ចឹងណាតែкогдаយើងដាក់ most អីគឺសិតតែកំពូលសង្ឃហើយកណា venerable most reverence most venerable កណាអញ្ចឹងទៅលាក់អញ្ចឹងទៅណាអង្គពនាមអីគេអង្គណានេះផត្តិយាឈ្មោះដូចថៃដូចអីចឹងទាំង most venerable ផត្តិយាអញ្ចឹងទៅណាបងដាក់ឈ្មោះខ្លួនឯងទៅ most venerable អីគេមករា venerable អីគេណា most venerable រិទ្ធណាថៃមកដាក់ខ្លួនឯងទៅលើខ្លួនឯងទៅណាអញ្ចឹងឲ្យចេះពាក្យនេះសំខាន់ជាងគេណាផនតេហ្នឹងព្រះអង្គត្រូវសិក្សាចេះណាពីព្រោះគេប្រើទូទាំងសកលលោកណា Okay ឥឡូវ this word នៅបរិញ្ញាអានណា lay followers lay នេះសំដៅលើក្រហមនេះណាណា lay ដាក់ lay Buddhist ទៅពុទ្ធមេមិកៈឬក៏ពុទ្ធសាសនិកជនសំដៅដល់អ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាតែជាក្រហមណាអានេះ under householder ណាទេ householder គឺអ្នកនៅគ្រប់គ្រងផ្ទះការិយាវាសអ្នកមានផ្ទះសម្បែងដល់ពេលអ្នកអត់ផ្ទះគឺពួកយើង homeless life ហ្នឹងមិនមែនអនាថាទេណាមិនជីវិតអនាថាទេ homeless life ដោយសារយើងជាប្រសង់ណាជាអ្នកចិញ្ចាក់ផ្ទះឲ្យអត់មានទ្រព្យសម្បត្តិកម្មសិទ្ធិអីទេលះបង់អស់ហើយសូម្បីតែក្នុងក្រុមគ្រួសារអញ្ចឹងក៏លេងហៅម៉ែឪហើយញោមមកទាំងអស់ហើយណាប្អូនបងអីក៏លេងប្រើអស់ពាក្យហ្នឹងទៅជាឧបាសកឧបាសិការបស់យើងហើយណាអញ្ចឹងហើយបានជាភាសាអង់គ្លេសគេប្រើអញ្ចឹង homeless life ហ្នឹងសំដៅដល់ជីវិតជាបព្វជិតជាអ្នកចិញ្ចាក់ផ្ទះណា sense យើងប្រែច្រើនណាជួនកាលវិចារណញ្ញាណប្រែថាសមហេតុផលគេហៅថា nonsense វាអត់សមហេតុផលអត់ប្រយោជន៍ nonsense talk ពាក្យរយរាយអត់ប្រយោជន៍ពាក្យ sin ហ្នឹងច្រើនណាហើយ sin កន្លែងនេះប្រាសាទណាភាសាបាលីថាបសាតៈនេះបានេះគឺភាសាបាលីទេណាណាខ្មែរយើងហៅប្រាសាទដោយពាក្យប្រស័យប្រាសាទអញ្ចឹងឯងគេថាប្រស័យប្រាសាទហ្នឹងគឺគេវាមានបញ្ហាខាងកស័យណាប្រាសាទហ្នឹងគឺអាវិញ្ញាណយើងន័យថាភ្នែកអញ្ចឹងវាមានប្រាសាទរបស់វាអញ្ចឹងទៅឧទាហរណ៍ដូចចក្ខុប្រាសាទណាប្រាសាទមានប៉ុន្មានទៀត5មានចក្ខុប្រាសាទសោតប្រាសាទធានប្រាសាទជីវហាប្រាសាទនិងកាយប្រាសាទកណាវាសិតតែមានប្រាសាទហើយភ្នែកយើងណាដែលងងឹតមើលអត់ឃើញហ្នឹងគឺដោយសារបាត់អាប្រាសាទហ្នឹង
អង់គ្លេសគេហៅ sense ហើយមួយទៀតពាក្យជា noun គេហៅ sensitivity ប្រសាទអញ្ចឹងទេណានៅចាំ sensitivity កណាវាបាត់គេបងអង្គប្រែថាម៉េចមិញភាពថ្លានៃរូបដែលអាចទទួលនៅមិនមែនតែរូបអារម្មណ៍នេះយើងនិយាយលើចក្ខុប្រសាទមែនទេណាដល់ពេលសោតប្រសាទភាពថ្លានៃសតិអារម្មណ៍បានមិនភាពថ្លានៃរូបវិញភាពថ្លានៃសោតៈនេះណាដែលអាចទទួលដឹងនៅសម្លេងបាននេះមានពាក្យមួយទៀតព្រះអង្គកត់ណា sensitivity we have five sensitivity in our body eye ear nose tongue body eye ear nose tongue and body these five so without this sensitivity it means that those senses might be broken or it didn't work if we don't know because normally we have sensation we have feeling right yeah maybe there is some problem in any area that we could not experience the sensation we cannot find some sensation could be sometimes might be subtle or gross it depends on the health of our body okay ហើយ partake ពាក្យ partake គឺទទួលទានណាទេណាពាក្យទទួលទានបរិភោគក្តារមិនបរិភោគក្តារវិញពាក្យណាបរិភោគប្រើប្រាស់ហ្នឹងណាប្រើពាក្យ partake yeah to use and intoxicant គ្រឿងស្រវឹងដល់ពាក្យ intoxication អាហ្នឹងគឺការដាក់បំពុលធ្វើឲ្យស្រវឹងអញ្ចឹងទៅណា intoxicating drink ក៏បាន alcoholic ក៏បានកន្លែងនេះ the same word alcoholic ណាហើយ drink មកដូចគ្នាមកបងប្រើពាក្យ alcoholic ក៏បានណា alcoholic drinks and drugs អាហ្នឹងសូរ៉ានិងមេរ័យហើយនិងគ្រឿងញៀនសិលទី5 this is to be avoided in the fifth moral precept in Buddhism we are going to learn that I think now okay តោះរួចហើយ let's go okay ready let's go on page 19 right actionទំព័រទី19យើងចូលសមាកមន្តៈតោះយើងបកប្រែបន្តិចOkay, right action. What is the right action means? Samma Kamanta. What do you think should be the right action, Mister? How do you think? Well, I've read already the passage, so it says to respect the five precepts. But for me, I've not read. I would think that right action is mostly not to hurt anybody else. Yeah, the action which do not cause any harm or any suffering to anyone, or no cheating. Yeah, right action, right? The job or any activity that do not make others hurt or harmful or suffering or make cheat. Yeah, okay, let's go. Right action សម្មាកម្មន្តៈតោះយើងប្រែទៅសិនចាំសង្ខេប This generally consists in observing the five precepts which can be shown in both their positive and negative aspects. 1. Not to kill.
but to practice love and harmlessness to all. Second, not to take that which is not given, but to practice charity and generosity. Third, not to misuse the senses, but to practice purity and self-control. Fifth, not to indulge in wrong speech, not fifth, fourth, okay, fourth, not to indulge in wrong speech, but to practice sincerity and honesty. And fifth, not to partake of intoxicating drinks or drugs which cause heedlessness, but to practice restraint and mindfulness. For the ordinary disciple, moreover, it is essential for him to practice all these injunctions if he wishes to aspire to the higher life. So in this book, it is written that right action is to avoid or practice the 5 precepts. Yeah. Okay, so you know the 5 precepts. This is the fundamental to all Buddhist practices. If without the 5 precepts, you cannot practice any mental development, like even meditation, right? Because this precept or morality or virtue is a big support to the mental development. If you don't have this good principle to be practiced, you cannot move on. You cannot achieve higher enlightenment or higher achievement. តោះឥឡូវខ្ញុំណាកត់សិល 5 ប្រកេនណា Okay, first of all, because I also extract from the other sources, right action we refer to the refraining from or the abstention from, okay, abstentionណាការងារត្រូវនេះយើងសំដៅលើការងារត្រូវណាភាសាខ្មែរ right action ការងារត្រូវមានន័យថាការងារទាំងឡាយណាដែលប្រឆាចអីខ្លះទៀត abstention from one is អីគេទៀតបាណាអតនីកាមេណា from killing. This is the first precept. And second, killing, stealing. And third, sexual intercourse, sexual misconduct. Sexual misconduct or sexual intercourse. Sexual intercourse ក៏បានទៀតណា It's not, doesn't mean the same thing. Oh, different, right? Misconduct means that it's not Wrong. Not correct. Intercourse means anything. Anything. Okay, you're right. So we shouldn't use this intercourse because it means different from misconduct, right? Yeah. But we say abstention or avoid from. Can we say this? Avoid from sexual intercourse. Is it right? But if you say that, it means, for example, that you can never stay with a woman like a monk. Yeah. For the monks, it's correct, right? For the monks, it would be Yeah. This is only to avoid from like others' wife and daughter. Yes, Or for example, yeah, others' children or wife. misconduct, for example, is to rape or is to go with someone else's wife, something like that. It would be misconduct. Yes, yeah. Okay, យល់ហើយអញ្ចឹងយើងប្រើពាក្យនេះត្រូវជាង Okay, this one is most suitable because I saw they use in different terms in some different books, so we should differentiate distinctively. Okay, sexual misconduct. Okay, អានេះនៅក្នុងកាយកម្ម3ទេណាអំពើឬក៏ទង្វើដែលត្រឹមត្រូវឬការងារដែលត្រឹមត្រូវនេះគឺយើង action នេះយើងសំដៅលើទង្វើដែលធ្វើតាមរយៈកាយណាតាមរយៈកាយនេះគឺយើងមានគេមានបាណាអតនីហើយនិងកាមេណាទេណា killing ហ្នឹងគឺបាណាណា
ដែលអ្វីដែលជាការងារត្រូវហ្នឹងគឺការងារទាំងឡាយណាដែលប្រឆាចនៅការកាប់សម្លាប់បៀតបៀនជីវិតសត្វមានជីវិតណាទាំងសត្វដេរឆានសម្ោចមូសទាំងជីវិតមនុស្សជីវិតសត្វអីគ្រប់សពប្រភេទឲ្យតែសត្វមានជីវិតណា killing ហ្នឹងយើងវាចាកណា abstention ហ្នឹងគឺវាចាកនៅការញ៉ាំងសត្វមានជីវិតឲ្យធ្លាក់ចុះកន្លងគឺសម្លាប់សត្វហ្នឹងទី2វាចាកនៅអតនីទានមិនលួចទ្រព្យសម្បត្តិអ្នកដទៃទី3មិនប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមហ្នឹងហើយដែលយើងហៅថា right action this is the right action Mr. because this is related to the bodily action actually so this 3 is perfect already no need to say 5 precepts yeah so because yeah just 3 because this is done by bodily action we have mental action bodily action and verbal action by body we have 3 by mental we have 3 and by speech we have 4 we already learned the 4 verbal action to be avoided right from lying from slander or backbiting from rash or rude word and from frivolous or useless talk yeah this is the 4 verbal action to be avoided it is in the right speech so now right action means to avoid the 3 bodily action yeah this is a 3 bodily action កាយកម្ម3ទេណាអាហ្នឹងមានន័យថាសមាកម្មន្តៈឯង avoid from 3 bodily actions ណាយើង avoid ណាទេណាវាចាកណា avoid from 3 bodily action មានន័យថា right action ណាសមាកម្មន្តៈអូខេសមាកម្មន្តៈ or right action អានេះកាយកម្ម3ទេណា3 bodily action កាយកម្ម3យើងមានកាយកម្ម3វចីកម្ម4និងមโนកម្ម3វចីកម្ម4យើងរៀនម្សិលមិញហើយ right speech ទីកាយកម្ម3អូខេរួចទៅខ្ញុំណានឹងកត់សិល5ប្រកេនណាព្រះអង្គចង់បានសិល5សិល5ហ្នឹងគឺជាមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃសិលធម៌ហើយជាគ្រឹះរបស់អ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាទាំងអស់បើអត់មានសិល5ទេมันខ្លាចជាពុទ្ធសាសនិកល្អទេអ្នកដែលដើរតាមព្រះទាល់តែបរិបត្តិធម៌ព្រះហើយសិល5វាគ្រឹះហើយសំបីតែយើងចង់ចម្រើនសមាធិអីបើអត់មានសិលក៏ចាប់អត់បានដែរវាអត់មានគេហៅសមុដ្ឋានឬក៏បច្ច័យដែលនាំឲ្យសមាធិនឹងបានចម្រើនឡើងហ្នឹងវាត្រូវមានសិលជាខាងដើមហ្នឹងណាគណៈទៀតគណៈសិលលើផែនដីហើយមិនទៀតគណៈជាកន្លែងមិនដោះនៅក្របពូជណានៅពេលដែលយើងមានសិលហើយយើងដាក់សមាធិមកដោះតែហ្មងOkay, got hai nữa tiền. Got hai, nhưng mà got sell pram again. Okay, I gonna write down the 5 precepts for them just to let them learn some more words or terminologies. Because in Buddhism, this is a very fundamental principle for all Buddhists, even especially for lay devotees who are undertaking or following the Buddha's teaching. They should at least observe these 5 precepts. Yeah, here I extract from the Google. It said the 5 precepts lie at the foundation of all Buddhist practice
and in that respect can be compared to the Ten Commandments in Christianity or the ethical codes of Confucianism. Like the Ten Commandments in Christianity, moral precept or ethical code of conduct. So this is very fundamental for all the Buddhist practices. That's why I like to share some more words for all Buddhists to learn. Okay, hai đi nè, nè lục bán. Lấy cái nhầm nào cắt, sal pramประเกณฑ์ nhiệt nhôm được sắc xa, chết khả năng cư dân trong sọc sai, Phậtศาสนา ឬ សំខាន់រឿងសិល 5 ហ្នឹង ហើយមិនសំខាន់ទៅរឿងសពសាយគឺសំខាន់ក្នុងជីវិតបដិបត្តិរបស់យើងបើយើងអត់មានសិល 5 ទេសុខសន្តិភាពទេណាសង្គមវឹកវរអសន្តិសុខអសម្ដាប់ធ្នាប់ណាភាសាបាលីយើងហៅថាម៉េចទេ five precept or the Pali word is a Pancha is a five. Yeah. Pancha sila. Sila is a precept. Pancha sila. Dạ, sẽ lên mình. Ở xây lư thầm lệ nha. Để lấy lên ấy đấy, người ta sẽ để bên người ta. Mà chơi thầm lệ như đấy, chứ bên đây không. Ok, ở đây. Hãy chỉ lên ấy nhận nhôm đó, nè, để đạp tam lái lư lọ đây. Cái nào bên phải đặt kia. Hãy chỉ lư khăn phết nhé. Nó được lư, đang lư. Ok. Đó. Panchasila. Five precept. Sometimes we put moral là thôi. Chúng ta dùng phải moral lại ní các bạn đến nè. Five moral precept, time moral tiết các bạn. Moral nó có vẻ là sal này. Panchasila, tâm bất sal pram nắng. Nhưng trẻ hai nè, sal pram nắng. Bạn dạy mình tên tới sakha bot pram này nè. Đó sakha bot pram, cái phở bị ong lên cho mình nè. Or five precept or sometimes they call sikha but or rules of training. Rule of training anh nó sẽ bật lên nè, này nè, bật pram, bây giờ chọn vậy thay sẽ bật pram nhưng ở phía five rules of training đấy thì nè, five rules of training, anh phía xa bật lấy, and Pali term is a sikha but the training rule, sikha bật nè, Sikha Bada training rules. Yeah, actually it is the training rule, these five. Bà bịa pinh món tiền Panatipata Vedamani bà bịa pinh món nhưng mà xây anh tới chậm ở chậm là xây cao cho bạn đã bịa hơi xanh á. Vì trái là sal pram ok. To abstain men pia class tiền. Vì trái to abstain, to refrain, men pia tiền. To avoid from. Bị mình nào các bạn á, to abstain, to refrain, or to avoid from nè thì mỗi panatipata về mình ý I undertake the precept to refrain from
destroying or killing, okay, from killing, killing, killing life or destroying, whatever word you want to use, destroying, living creatures, okay, living creatures, killing or destroying living creatures, ឬក៏ taking life បងឃើញឡើងនេះចាំងហ្នឹងណាបងមើលឃើញហ្នឹងក្នុង live ហ្នឹងឃើញទេចាំងហ៎ខិនតិចហ៎នេះ destroying living creature ក៏បានចុះនេះមើលឃើញទេអាចចង់ហ៎លុបតិចliving ហ្នឹងមានជីវិតទេណា living creatures or taking life of sentient being ណាយើងប្រើពាក្យមានណាក៏បានដែរ destroying living creature ណាឬក៏ប្រើពាក្យថា refraining from taking life of sentient being នឹងបានអធិប្បាយណាទី2 number 2 refraining from taking what is not given refraining from taking what is not given or refraining from stealing ចឹងទៅNumber 3, refraining from sexual misconduct. Number 4, refraining from incorrect or false speech ចេះhiểuបាន or okay sorry sometimes or refraining from telling lie and finally number 5 refraining from intoxicating drinks and drug which leads to carelessness. Okay. Chúng ta cọtពាក្យនេះឲ្យមួយ
នេះផ្សេងណាពាក្យសមាទានណាពាក្យសមាទានសិល undertake or observe ពេលថាសមាទាននេះណាកាន់យកហ៎គឺយើងសមាទានសិលអាហ្នឹងសមាទិយាមិភាសាបាលីណាណាវេរមណីសិក្ខាបទាំងសមាទិយាមិគឺកាន់យកនៅសិក្ខាបទហ្នឹងគឺគេចេតនាជាហេតុវាចាណាចាំឧទាហរណ៍មកប្រយោគយើងបកប្រែពេញន័យ undertake or observe សមាទានណាដល់សមាទានសិលយើងដាក់អីទៀត observe អីគេ precept observe 5 precepts អញ្ចឹងសមាទានសិលណា observe 8 precepts observe 10 precepts ឬក៏ undertake the same word ស្មើពាក្យថាសមាទានណា in Pali they say like these 5 precepts in the full sentence we say Panatipata Veramani Sikkhapadang Samadhiyami. Yeah, Samadhiyami mean to observe. Sama. Or we can say Samadhana. Samadhana mean to observe because on every Buddhist Sabbath day or every Buddhist Uposatha day, lay Buddhist lay followers always come to the temple to observe the 5 precepts or 8 precepts from the Buddhist monk. So we have the Pali verses to repeat after the monk. Yeah. So I will give one example, the full sentence of Pali word and translate for all of you. Okay, លើព្រះអង្គកាត់វិញនៅកម្មវិធីហោមួយឲ្យពេញណា ta lấy xạ mà Panatipata Veramani nè vậy xây mai xây ông lấy lại Panatipata Veramani Sikha Patang Samadhiyami lấy xây tầng bờ lấy thì tầng khmer rồi ấy chơi okay I wrote in khmer first Panatipata nó sal pram nè khăn nè Panatipata Veramani Sikha nhà Sikha bát tiếng nó cứ Sikha bọt ấy Sikha bát tiếng Sama Thị Di Mị Panatipata Veramani Sikha bát tiếng Sama Thị Di Mị. Okay, write in Pali ta say Pali đó này tiền mà spell á Phi Pa na đó nò pa na ti pa ta nè pa na ti pa ta ve ra ma ni sikha padang là Veramani Sikha Padang Samadhiyami. Ta mà phải vô cái lợi dân được xe chia special on clay bên mất tiền. This is a Pali sentence. Yeah, okay, I will translate. It's a Pali word, Samadhiyami here. This is the main verb of the Pali grammar. This is the main verb. So there is a hidden subject. When we see me, there is a hang inside, which means I. This is when we observe by personally. When we see me,
which means ahang. Ahang is a hidden subject. Ahang means I. If you see here samadhiyama, which means mayang. Mayang means we. If they observe in group, mayang. Samadhiyama. So the hidden subject is a plural, mayang. Mayam, yeah, mayam. อันนี้พหุวจนะด้วยนะยังចូលបល័យវេយ្យាករណ៍នេះណាហ្នឹងហើយបរៀនជនជាតិចេះគាត់ចាប់អារម្មណ៍ហ្នឹងហើយ If you interest in Pali you can start to learn on Google also. Yeah. Yeah, this is the ancient language used in the Buddha's time. So all Buddhists they should learn at least a little bit basic grammar of the Pali language. It is very helpful for them to read the original text because all the Buddha canonical texts were recorded in Pali and later they have translated into their own national language. Like Cambodia was the very first country who have completed the first national translation or the interpretation from Pali into Khmer language. Among the Buddhist country around the world, Cambodia was the first to complete the translation from Tripitaka. Yeah. ចឹងប្រទេសខ្មែរយើងគួរឲ្យមានមោទនភាពដែលយើងបានបកប្រែជាភាសាជាតិណាបកប្រែគម្ពីរបត្រៃបិដកជាភាសាជាតិហ្នឹងគឺចប់សពគ្រប់មុនប្រទេសណាទាំងអស់ដែលកាន់ពុទ្ធសាសនាលើពិភពលោកណាណា Okay, now let's translate. Ta. Samadhiyami. So I is a hidden subject. I. Samadhiyami. I undertake. I undertake sikkhabadang, the rule of training or training rule or precept. I undertake the precept. Precept ក៏បាន the training rule ក៏បានទៀតណាសិក្ខាបទខ្ញុំសូមសមាទាននៅសិក្ខាបទអញ្ចឹងណា I undertake the precept. Okay, Veramani. Veramani means refrain, to refrain from. I undertake the precept to refrain from. Because the Pali grammar mostly we translate from the end and back to the front like this. We translate from here to there. It's Pali, yeah, the grammar of Pali language. But when you speak it from the left to the right? Actually, the way of speaking is different, but nowadays it's very rare for people who can speak Pali language. It's very rarely used. That's why some people they think that Pali is a dead language. It is. It doesn't have its own language. So all the Pali language that we use was what we say transformed into our own different national languages. For example, if we use commonly or internationally, we take the Latin language like English. We take the Latin like this, but the Pali doesn't have its own language. So if Cambodian people want to learn Pali, we have to combine with our own language, like this, Yes. Yeah. Because it doesn't have the alphabet. They don't have their alphabet. They only have the sounds. Only have the sound. They only have the sounds. We don't have evidence of any character or alphabet of Pali. But Sanskrit we have. How could they write without the alphabet? That's why they need to think of a universal alphabet which they can commonly use to communicate one another. So they agree to use the Latin, which is general all over the world. So that's why I taught you how to write the Pali alphabet, because when you know this, you can read any Buddhist text that written in English. Directly with the Latin alphabet. Yeah, and later if you know this, you can also read in French Pali.
Yeah, sure, for sure. Because they don't have their own alphabet. They only recorded the sounds. So, okay. I undertake the precept or the training rule to refrain from Veramani ne Vicha. From what? Panati pata. Kiriya yang sat or twer sat mean jivat I let chok long to some lap sat. I undertake the precept to refrain from killing. Okay, etc. Killing what? Killing living beings or killing living creature or sentient being. Okay. From killing living creature or living being. Okay. See? Chẳng cướp sự kha bọt từng óc và ông muốn vô từ bầm bay chứ thế nè, cái nào cọt ai mà bị dột này thấy. Đó tí phí bọn đã banទៀតhả? Tí phí trên đó tới. I undertake the precept to refrain from taking what is not given or to refrain from stealing. Nè. Nhóm sa ma tiên nơi sự kha bọt nông kê đi giá về chá căn dột nơi rồi bọt đại kê mà bàn áo đời cài đại về chá cứ lùi. Number 3, I undertake the precept to refrain from sexual misconduct. Number 4, I undertake the precept to refrain from incorrect or telling lies. Number 5, I undertake the precept to refrain from intoxicated drinks and drugs. So this is the actually like a social value, these 5 precepts. When any of us practice or observe these 5 training rules, it will lead to social harmony. Right? If we really put this into practice, this is very good for all of us to practice, not just for Buddhists. A good universal training rule to practice in our life in order to gain happiness, not just in this life, but for the good rebirth life after as well. Okay. Còn cọt tí ho nâng môi tới hay chế hay là cọt bịa ngày mến xâm mà sơ ngày mà sơ mánh dường cọt bịa ngày sơ rồi thì nè bịa ngày sơ bịa thầm mạch Upo Satha Day or the Buddhist Day of Observance rồi có Buddhist Observance Day ngày sơ là nè mà sơ mánh dường riêng rồi thấy chẳng mình bạch cọt tiệt đấy or Sabbath day, something like that. Okay, ne? Hàng Christian thì cái về ngày sau là có cái về Sabbath day. Mister, you understand this word, right? Sabbath day. Yes, we studied yesterday. Uposatha in Buddhism, yeah. Uposatha day, or the Buddhist day of observance. Observance of these 5 precepts. We also have 8 precepts, 9 precepts, 10 precepts. Is there a specific day? Yeah, they add some more training rules. To that. For example, is it like is it Saturday or Sunday or Monday? No. Can change? No, it is like upgrade for those who practice stricter or more seriously. Like this is for lay people. For our monk, we have different precepts. Like for another lay people, they practice a bit higher. They add some more training rules. Three more training rules. For example, like to refrain from eating in a wrong time, like after 12. So on every Uposatha day, they do not enjoy dinner. They do not take dinner after 12. This is also another training rule. And another training rule is to avoid from making up, using jewelry or perfumes. You know, any any makeup, any jewelry to beautify yourself, make yourself beautiful. So they refrain on Uposatha day because they observe. Yeah. Just on Uposatha day. Okay, you can check more on Google. Just type the precept in Buddhism. Okay. You're welcome, mong man. Bên tí ha, cái nào. Okay, so pram dân bên đằng sân, dân price of how okay, we translate to finish in the book.
we get just one. Ta dương mơ tầm po đi đọc 9 dương prae sama kamantaបញ្ចប់ណា Right action សមាកមន្តៈ This generally consists in observing the 5 precepts នេះជាទូទៅគឺវាតាក់ទង consist នឹងមានណាទេណាវាមាននៅក្នុងការរក្សាសិល observe ណា observe ណាកាត់ប្រកេនមិញរក្សាឬក៏សមាទានទេណានេះរក្សាសិលឬក៏សមាទានសិលណា observe ណាតាក់ទងនឹងការសមាទាននៅសិល 5 ការរក្សាសិល 5 5 precepts which can be shown in both there ដែលអាចបង្ហាញបាន in both their positive and negative aspect ដែលយើងអាចទាញយកមកបង្ហាញមកខាងយើងបង្ហាញពីគុណវិបត្តិបង្ហាញមកខាងយើងបង្ហាញអំពីគុណសម្បត្តិនៃសិល 5 ណានៅក្នុងនេះគឺលោកដាក់ទាំងពីរខាងណាទី1ណាទាំង both positive and negative aspect ទី1 not to kill but to practice love and harmlessness to all this is the opposite so tomorrow I will write down more in detail about this opposite okay ទី1គឺការវាចាក់ឬក៏មិនបៀតបៀនមិនសម្លាប់ណាប៉ុន្តែ to practice ប៉ុន្តែត្រូវតែចម្រើនឬអនុវត្តនៅមេត្តានិងអហិង្សាយើងវាចាក់បាណាតិបាតមិនបៀតបៀនមិនសម្លាប់សត្វមានជីវិតបច្រាស់ពីនឹងគឺយើងត្រូវគេទាំងត្រូវរៀនឲ្យនៅមេត្តាក្តីស្រឡាញ់អាណិតអាសូរករុណាធម៌ឬក៏អវិហិង្សាគឺមិនបៀតបៀនដល់ជីវិតសត្វណាគឺត្រូវចម្រើនដល់ហ្នឹងចម្រើនមេត្តាចម្រើនអវិហិង្សាទី2 number 2 not to take what that which is not given ណាមិនកាន់យកនៅរបស់ដែលគេមិនបានឲ្យទេណាអត្តនីទាន but to practice charity and generosity ផ្ទុយមកវិញមិនយើងអត់លួចបោះគេប៉ុន្តែផ្ទុយវិញគឺត្រូវតែរៀនលះរៀនបរិច្ចាគឲ្យទានណា practice charity ហ្នឹងគឺរៀនធ្វើទានណា generosity ដូចគ្នាទេសប្បុរសធម៌អញ្ចឹងទៅធ្វើអំពើល្អដោយការចែកទាន charity and generosity នៃតែមួយទេណាបើអត់ទាន់ប្រាប់ហ្នឹងទេណា number 3 not to misuse the senses ណាយើងមិនត្រូវណាប្រើនៅប្រាសាទទាំង 5 របស់យើងនៅក្នុងផ្លូវខុសមានន័យថាគេប្រាសាទទាំង 5 ទៀតភ្នែកតិចច្រមុះអណ្ដាតកាយរបស់យើងហ្នឹងកុំប្រើខុសផ្លូវ misuse ហ្នឹងប្រើខុសប្រើមិនត្រូវទេថាតិចវាសម្រាប់លឺសំឡេងប៉ុន្តែយើងកុំយកតិចហ្នឹងទៅលឺរឿងអកុសលរឿងឆ្លោះរឿងជេរបតិចគ្នាអញ្ចឹងណាយកតិចរបស់យើងទៅប្រាប់ស្ដាប់ធម៌ទៅស្ដាប់រឿងល្អល្អយកមាត់យើងហ្នឹងទៅនិយាយទៅពាក្យមានប្រយោជន៍អីចឹងទៅណាអញ្ចឹងកុំ misuse the senses but to practice purity and self control ប៉ុន្តែត្រូវចម្រើននៅសេចក្តីបរិសុទ្ធក្នុងខ្លួនហើយនឹងការគ្រប់គ្រងនៅឥន្ទ្រី self control នឹងគ្រប់គ្រងខ្លួនឯងនេះសំដៅគ្រប់គ្រង 5 senses self control means to restrain our faculties our 6 sense faculty or 5 senses not to misuse them ណាតោះនេះទៀតណា number 4 not to indulge ជាងចេះហើយ in wrong speech មិនឲ្យគេទៀតមិនឲ្យប្រព្រឹត្តខុសឬក៏ត្រេកអរនៅក្នុងការណានិយាយខុសវាចាឬក៏ណាមិនប្រព្រឹត្តខុសនៅក្នុងអីគេទៀតណាពាក្យសម្ដីខុសហ្នឹងគឺកុហកហ្នឹងឯងណាមុសាទៀតមុសាវាទណា but to practice sincerity and honesty ណាកុំភូតភរកុហកគេប៉ុន្តែយើងត្រូវតែចម្រើននៃគេភាពស្មោះត្រង់ហើយនឹងណា sincerity and honesty ពាក្យតែមួយទៀតណាស្មោះត្រង់ត្រឹមត្រូវវាស្មោះត្រង់ honesty ស្មោះត្រង់ yeah the same word sincerity ស្មោះត្រង់ You say also to lie in J what to lie in J និយាយខុសyeah និយាយខុស mean wrong speech និយាយខុសនិយាយត្រូវ mean right speech ខុស yeah not cock ខុស okay good keep trying number 5 not to partake of intoxicating drinks or drugs which cause heedlessness ណាទី5មិនប្រើប្រាស់ឬក៏ទទួលទានគ្រឿងស្រវឹងឬក៏ប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនត្រាក់ហ្នឹងគ្រឿងញៀនទេណាសូរ៉ាមេរ័យនិងគ្រឿងញៀនបាណារិបសូរ៉ាមេរយមជ្ជបមរឋានាវេរមណីចេតនាជាហេតុវេជ្ជៈកិរិយាប្រើប្រាស់នៅ
ការកិរិយាសែបនៅគ្រឿងសវឹងគឺសារានិងមេរ័យហើយនឹងគ្រឿងញៀន drug នឹងគ្រឿងញៀន which cause heedlessness ដែលជាទីតាំងនៃសេចក្តីប្រមាទណាមកចាប់ប្រមាទតថាណានោះទីភាសាបាលីដែលជាទីតាំងនៃសេចក្តីប្រមាទ heedlessness ហ្នឹងប្រមាទទៅហ្នឹងគឺធ្វេសប្រហែសណាប្រមាទហ្នឹងគឺមិនមែនប្រមាទថាណាទៅហ្នឹងក៏គួរស្អីឲ្យដែរខ្មែរយើងកុំឲ្យច្រឡំណាញាតិញោមខ្លះប្រើច្រឡំអាប្រមាទនេះគឺពាក្យមានន័យថាធ្វេសប្រហែសហ្នឹង carelessness ហ្នឹងធ្វេសប្រហែសអាហ្នឹងប្រមាទមិនមើលងាយណាមើលងាយសេនឹងថប្រមាទថាណាប្រមាទ this one នេះបានមើលងាយមើលថោកប្រមាទមើលងាយការទៀនណាមើលងាយក្នុងផ្លូវអាក្រក់តែប្រមាទនេះគឺធ្វេសប្រហែស carelessness or heedlessness អូខេអញ្ចឹងវាចាកនៅការប្រើប្រាស់ឬក៏សែបនៅគ្រឿងសង្វឹងឬប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនដែលជាហេតុនៃដែលជាទីតាំងនៃសេចក្តីធ្វេសប្រហែសឬសេចក្តីប្រមាទ but to practice restraint and mindfulness ប៉ុន្តែត្រូវចម្រើននៅគេទៀត restraint កត់ឲ្យងាយមុនហើយគឺសង្រួមប៉ុន្តែត្រូវណាសង្រួមឬហើយនឹងអីគេទៀតចម្រើននៅគេ mindfulness សមាធិឬក៏វិបស្សនាក៏បានឬក៏សតិប្បដ្ឋាន mindfulness សតិទេកណាផ្ទុយពីការប្រើប្រាស់គ្រឿងសង្វឹងពីព្រោះការប្រើប្រាស់គ្រឿងសង្វឹងនេះគឺជាហេតុនាំឲ្យយើងអីគេទៀតធ្វេសប្រហែសកាលណាសង្វឹងចូលខ្លួនទៅរវើរវាយវង្វេងវង្វាន់និយាយលេងដឹងខុសត្រូវអញ្ចឹងបានព្រះអង្គថាសុរាមេរ័យនេះគឺជាទីតាំងនៃសេចក្តីធ្វេសប្រហែសឬក៏សេចក្តីប្រមាទធ្វើយើងបាត់បង់នៅអកុសលធម៌ so this the fifth precept is most important of all if you break this one the other also easily be broken because when the intoxicating drinks or drugs has been much what we say what is another word nhiên addicted right addict yeah addicted so you lose your own sense or you lose the mindfulness. So the Buddha said this is very dangerous, the number 5. But nowadays our people enjoying this too much, and they do not practice this. And sometimes when we advise this, they say, "No, I cannot refrain that because I'm still enjoying life and socializing, meeting up with friends, party. Cannot avoid from this." But I said, "Okay, it depends on you, but we just." Tell you the truth what is the teachings of the Buddhism because he saw the danger in using this. Tomorrow I will write down the 6 disadvantages in Buddhism that is caused by the using of alcohol or drugs. Tomorrow we will write down. Okay, let's finish. For ordinary disciple សម្រាប់ណាពុទ្ធបរិស័ទសាមញ្ញសំដៅលើកុហកទេណា ordinary disciple ហ្នឹងតាមពិតយើងក៏ ordinary ដែរបុថុជនមិនទាន់បានសម្រេចធម៌ឯងប៉ុន្តែនេះសំដៅលើកុហកណាសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទជាកុហក disciple ហ្នឹងបរិស័ទដែរទេណា moreover បន្ថែមពីលើនេះ it is essential for him to practice all these injunctions if he wishes to aspire the higher life ម្យ៉ាងវិញទៀតជាងនេះទៅទៀតសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទជាក្រហមហ្នឹងវាសំខាន់ណាស់ it is essential for him សំខាន់ណាស់ដែលពួកគេត្រូវតែបដិបត្តិ practice all this injunction បដិបត្តិទាំងអស់គ្រប់សិក្ខាបទ injunction ហ្នឹងណា advice មិញហ្នឹងសិល5ណាសំដៅណា injunction ប្រែថាគេប្រែថាដំបូលមាន advice មកពាក្យថា advice injunctions yes mister What do they mean by ordinary disciples? Do they mean the lay followers? Yeah, the lay followers. Yeah, because this precept is for all lay practitioner. For the monk, they have different precepts, stricter rules to be practiced. For our full-fledged or full ordained monks, we call bhikkhu. We have 227 training rules to be practiced. A lot, not just 5 or 8. Okay. អញ្ចឹងវាមានសារៈសំខាន់ណាស់សម្រាប់គេត្រូវតែកាន់យកឬក៏អនុវត្តសមាទាននៅ
គ្រប់សិលគ្រប់សិក្ខាបទទាំងអស់ហ្នឹង if he wishes បើសិនបើបុគ្គលនោះណាមានបំណងដើម្បីអីគេទៀត aspire to a higher life មានបំណងណា if he wishes to aspire មានបំណងដើម្បីចាប់យកឬក៏មានបំណងដើម្បីណាអីគេទៀតបដិបត្តិឬក៏ដើរនៅលើជីវិតដែលប្រសើរជាងនេះ higher life មានន័យថាធ្វើជីវិតរបស់ខ្លួនឯងហ្នឹងឲ្យអភិវឌ្ឍឲ្យមានគុណភាពមានគុណតម្លៃណាអញ្ចឹងត្រូវតែកាន់ឲ្យបាននៅសិលទាំង5នេះមិនមែនត្រឹមសិក្ខាបទណាមួយទេគឺត្រូវតែកាន់ទាំងបានទាំង5ពីព្រោះជាទូទៅហ្នឹងភាគច្រើនគឺដាច់ទី5នេះក៏សម្បូរដែរស្រុកយើងហ្នឹងណាសូរ៉ាមេរ័យហ្នឹងអញ្ចឹងទៅយើងនិយាយទៅគេចេះតែទៅគេខឹងលោកទៀតថាមកពីលោកមិនផឹកកុំទៅហាមគេយើងមិនហាមទេគ្រាន់តែយើងបង្រៀននៅអ្វីដែលព្រះពុទ្ធបានបង្រៀនហើយព្រះអង្គបង្ហាញពីគុណសម្បត្តិពីគ្រោះថ្នាក់នៃគ្រឿងសង្វឹងហ្នឹងដាច់តសិលមួយហ្នឹងអា3 4នេះគឺភ័យហ្មងពីព្រោះគ្រឿងសង្វឹងចូលខ្លួនហើយវែងវាន់និយាយលេងដឹងខុសត្រូវហើយអា4ហ្នឹងងាយដាច់អ្នកសង្វឹងស្រាហ្នឹងអាចហ៊ានលួចហ៊ានសម្លាប់ហ៊ានរំលោភអីចឹងទៅអំពើហិង្សាអីផ្សេងៗចឹងទៅអញ្ចឹងថ្ងៃស្អែកខ្ញុំកណានឹងកត់អំពីគុណវិបត្តិ6យ៉ាងដែលគ្រោះថ្នាក់ដោយការប្រើប្រាស់នៅគ្រឿងសង្វឹងនៅគ្រឿងញៀនទៅតាមពុទ្ធដីកាដែលព្រះអង្គសម្ដែងអញ្ចឹងយើងប៉ុណ្ណឹងទេណាOkay, that's all for today.